Hari ini Sabtu ya, di bulan Maret, seminggu sebelum Lebaran. Tiba-tiba hujan lebat, padahal sebelumnya panas. Nggak tahu ini tiba-tiba mendung aja datang, habis itu hujan. Cukup lumayan kencang ya anginnya ya. Nah, seperti ini. Wow. Jadi ini seperti ini ya. Angin besar gitu, kayak kiriman cepat gitu, padahal setengah jam yang lalu panas gitu. Tiba-tiba aja mendung datang, angin besar kayak gini, hujan. Sekarang jam 2 ya, jam 2 lebih lah. Hari ini Sabtu ya, tanggal 22 Maret. Masih aja kencang banget anginnya. Mudah-mudahan semuanya aman, semuanya terkendali tanpa ada musibah atau bencana. Sepertinya anginnya masih ada tapi sudah berkurang ya. Kayaknya dari sebelah utara ya, sebelah ini barat. Jadi anginnya kayak tadi ya, barat-barat agak ke selatan gitulah ya. Anginnya dari sana. Jadi kayak dorong ke arah Surabaya sini. Jadi seperti di sekitaran Gresik atau arah ke selatan agak ke Sidoarjo situ ya tadi ya. Ya mudah-mudahan ini hujannya bisa kembali mereda dan anginnya pun juga semoga bisa semakin berkurang. Jadi kalau hujan ya memang waktunya musim hujan dan semuanya bisa berjalan lancar kembali tanpa ada musibah atau bencana. Ini sepertinya sudah agak berkurang ya anginnya ya. Mudah-mudahan setelah ini semuanya kembali aman ya. Dan selamat menjalankan puasa bagi yang menjalankan. Semoga puasanya lancar dan diterima Allah Subhanahu wa taala, dan puasanya bisa penuh selama 30 hari. Sampai di sini dulu reportase singkat kita hari ini. Jadi ini tadi tiba-tiba aja terus saya rekam gitu. Dan terima kasih buat teman-teman yang sudah menyempatkan waktunya menonton YouTube, komen dan like share-nya. Terima kasih. Saya ucapkan sehat-sehat terus, rezekinya lancar, aman, berkah dan barokah. Dan salam sukses dan sehat selalu.
Wah, ini anginnya datang lagi ini. Ya, semoga inilah kembali aman ya. Bismillah. Ya memang sudah waktunya hujan dan banyak beberapa di lokasi juga mengalami musibah ya. Memang BMKG memprediksi di sekitaran Surabaya untuk bulan-bulan ini memang cukup tinggi. Demikian dulu reportase kita kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.